Masana abwino alero lachiwiri ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali koma kwayamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani za chuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito zachitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki mdziko muno kuti athandizire kuyika ndalama zachitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito za malonda mdziko muno. Nduna yofalitsa nkhani yapempha ogwira ntchito ku MBC kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Munkhani yathu yoyamba, boma lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani za chuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka pempholi pa zokambirana zake ndi akuluakulu a bungwe la IMF mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipotiri. Malinga ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, ngongole za dziko lino zafika podetsa nkhawa ndipo zili pa 21.6 trillion kwacha, zomwe ati zikupyola theka la chuma cha dziko lino. Poyankhula ndi mkulu wa IMF kuno ku Africa a Abebe Selassie, President Mutharika anati ngongoleyi kuchititsa kuti ndalama zomwe dziko lino limatolera zizithera kubweza ngongole ndi kulipira ogwira ntchito mboma, ndipo ndi ndalama yochepa yokha yomwe imagwira ntchito zachitukuko. At the moment, all the revenue we get actually going into debt servicing, and they keep borrowing more and more just to carry out day-to-day affairs of government, of state. So debt servicing is something that we're working on, and we're hoping that the IMF can assist us also to ease maybe some of the requirements. President Mutharika wati pakufunika IMF ndi ena kuti awunikenso nsanamira zamo mwe dziko lino likuyenera kubwezera ngongole, kamba kuti izi zithandiza kukonza njira zina zochepetsera ngongolezi. Ndipo Mwanamveka ati ayika ndondomeko zachuma zokhwima zothandiza kuchepetsa ngongolezi. Nduna ya zachumayi yanenanso kuti pano dziko lino lakwanitsa kukambirananso ndi ena mwa mabungwe ndi mayiko omwe lili nawo ngongole monga Kuwait Fund, ndipo likupitiriza kuchita zokambirana za mtunduwu. Pali chiyembekezo chachikulu kuti ndondomeko zomwe akhazikitsa zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro cha mabungwe ndi mayiko ena othandiza ku boma la Malawi. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe ya mgwirizano wa mayiko a mu Africa ndi mgwirizano wa mayiko a ku Ulaya ukupitirira mu mzinda wa Luanda ku likulu la Angola. Polankhula pa tsiku loyamba la msonkhanowu, President wa dziko la Angola yemwenso ndi wapampando wa bungwe la Africa Union a Joao Lourenço wati agwiritsa ntchito udindo wawo polimbikitsa migwirizano wa mabungwe awiriwa polimbikitsa bata ndi mtendere komanso ntchito za malonda. Zambiri mulipotiri la Simeon Boyce. Msonkhano ukuchitikira ku malo otchedwa Dr. Antonio Augustino Neto Memorial Conference mu mzinda wa Luanda omwe ndi likulu la dziko la Angola. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jane Ansa wakumana ndi atsogoleri a mabungwe a EU komanso Africa Union ku msonkhanowu omwe ndi wa masiku awiri. Polankhula pomwe amatsekulira msonkhanowu, President wa dziko la Angola yemwenso ndi wapampando wa bungwe la EU wati msonkhanowu ndi wofunika kwambiri chifukwa uthandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha mayiko a mabungwe awiriwa. Iwo ati ngati mabungwe awiriwa atagwirizana nzotheka kulimbikitsa ntchito za chitetezo, kulimbikitsa ntchito za kupezeka kwa chakudya, kulimbikitsa ntchito za kupezeka kwa mphamvu za magetsi mwa zina. Iyenso wati mgwirizanowu uthandizira kuti Africa azitha kukhala ndi mawu pa ntchito zochitika za pa dziko lapansi. Polankhula mawu ake wapo mpando wa komishoni ya EU Ursula von der Leyen wati pakufunika pakhale mgwirizano pakati pa Africa ndi Europe pofuna kuthana ndi mavuto omwe nzika za mabungwe awiriwa zikukumana nawo, monga kusowa kwa ntchito, mavuto akusintha kwa nyengo, nkhondo komanso kulimbikitsa ntchito ya mphamvu za magetsi.
iyenso wati Africa komanso Europe akuyenera kumayendera limodzi polimbikitsa maubale osiyanasiyana kuphatikizapo antchito za malonda. Mwachitsanzo iye anatchulapo ntchito yomanga misewu komanso njanji zothandiza kulumikizitsa maiko a mbungwe la EU komanso Africa. Polankhula pomwe amafika ku msonkhanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah anati akuyembekezera kuti bungwe la EU lipereka malonjezo amphamvu othandiza dziko la Malawi pa nkhani zokhudza mphamvu za magetsi, kukhala ndi zipangizo za makono zothandiza kufalitsa mauthenga, kulimbikitsa ntchito za malonda komanso ntchito za mafakitale. Kuchokera ku Luanda mdziko la Angola, ndine Simeon Boyce. Boma latitayika ndondomeko zofuna kulimbana ndi vuto la njala limene manja ambiri mdziko muno akukumana nalo chaka ndi chaka. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amalandira ndalama zokwana 300 million kwacha kuchokera ku bungwe la Press Corporation zimene cholinga chake ndi kuthandiza boma kugula chakudya chothandiza manja amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mawu akalandira thandizoli nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati thandizoli labwera mu nthawi yake pomwe boma lidakasaka thandizo kuti lifikire anthu onse okhudzidwa ndi njala maboma onse 28. Mwanamveka ati pakadali pano boma likufuna kutukula ntchito za ulimi wa mthirira ndipo likupereka fetereza otsika mtengo pansi pa ndondomeko ya FSID mcholinga chofuna kuthana ndi vutoli lomwe likusokoneza umoyo wa anthu chaka ndi chaka. Apa iwo atsindika kufunika kwa ubale wamphamvu pakati pa boma ndi makampani poti ati ndizofunika kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto omwe akukhudza chitukuko cha dziko lino. Tionesesa kuti choyamba tigule chimanga komanso chimanga chikafikira anthu amene akuvutika. Komanso ngati boma tili ndi ma plans amene tayika pali ya short term ngati panopa choyamba tapasa anthu chakudya chofunika chakudya panopa. Chachiwiri paliso ma program oti tiyapase fetereza wa ulere amene angapange contribute pafupi 10,000 kwacha amene ali ochipa kwambiri kuti amene wathandizenso kuti apange produce alime oka apange chakudya chifukwa singathe kumapereka chakudya mpaka pamene chaka chonse kutha. Chisogolo pali ma program ambiri, pali ma program oti mwina nkhani ya mthirira irrigation imene so tilimbikise kuti mvula yachepa komanso kuli ma dry spells amalawi atheso kumatha kukola bwinobwino. Mawu ake wapampando wa Press Corporation Aranson Mwadiwa ati iwo achita izi potsindika kufunika kugwirana manja pokhazikitsa ndondomeko zabwino zothandizira kuti dziko lino ndi anthu ake adzikhala opirira ndi okonzeka ku mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo ngati amenewa. Amwadiwa ati Press Corporation ndiyo dzipereka kugwirana manja ndi boma pothandizira kutukula umoyo komanso kusunga ulemu wa Malawi kudzera mu njira ngati izi. Tinazindikira kuti ntchito yathu siyo kuti tingopanga ndalama zokhayi komanso pamafika nthawi yokuti tithandize ma customers athu amene ali a Malawi akakhala kuti ali pa mavuto. Tinagwirizana ndi makampani athu ma subsidiaries athu kuti tipange pang'ono sonkha tipereke kuboma kuti athandize kupeza chakudya kwa anzathu a Malawi amene ali ngati kuti avutikirako pang'ono. Sabata zochepa zapitazi National Bank yomwe ilinso pansi pa Press Corporation inapereka ndalama zokwana 300 million kwacha. Thandizoli likudza ripoti loona momwe zinthu zilili mdziko muno litaonetsa kuti anthu oposa 4 million ndiomwe akhudzidwa ndi vuto la njala. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito za chitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki mdziko muno kuti athandizire kuyika ndalama ku zitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito za malonda mdziko muno komanso dera la SADC. Modzi mwa akuluakulu a bungweli a Zwelibanzi Sapula anena izi pa maphunziro akatakwe pa ntchito za malonda momwe ena ndi mabanki a mdziko muno komanso mabungwe ena akunja. Zambiri mripoti ili. Malinga ndi ripoti la World Bank la zomwe zikufunika pa chitukuko m'maiko a Africa, dziko la Malawi limafunika ndalama zokwana $300 million zomwe ndi pafupifupi 600 billion kwacha kuti zithandizire kuchita zitukuko zolimbikitsa ntchito za malonda komanso
kutukuka kwa chuma. Mkulu wa bunge loona za ndalama zogwirira ntchito za chitukuko Michael M. Sadik Azoliban Sapula apempha mabanki mdziko muno kuti akhale odekha poyika ndalama zawo m'magawo a chitukuko kamba kuti izi zithandiziranso mabankiwa kuti azipeza phindu lochuluka. Ndipo wapampando wa bunge la Export Development Fund EDF Atedi Nakhumwa wati maphunziro akatakwe a ntchito za malondawa athandizira kuti akuluakuluwa akhale ndi ukadaulo obweretsa maganizo a zitukuko zomwe zili ndi kuthekera kokopa ena mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino. Chifukwa tikuzindikira kuti nkhani yobweretsa chitukuko makamaka infrastructure si udindo wa boma okhayayi, komanso ma commercial banks ndi ma development banks amene tingatili nawo ngati fewa EDF tufuna kukhala ngati kuti kubweretsa anthu pamodzi kuti tiunikirane kuti tingapange bwanji ngati dziko, pozindikira kuti infrastructure ndiyofunika kwambiri kukopa chuma, kukopa ma investors amabwera komwe kuli infrastructure yabwino. Ndiye cholinga cha kuona kwathu ndikupereka ma training ngati mene komanso kutsegula namaso timvenso kuti anzathu achita bwanji mu region muno. Zina mwa zitukuko zomwe akuti dziko lino likusowa koma zili ndi kuthekera kolimbikitsa ntchito za malonda ndi monga ntchito za mafoni, internet, misewu komanso magetsi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna za maphunziro, sayansi komanso luso la makono wati mpikisano wa sayansi ndofunika pa ntchito yopititsa patsogolo sayansi komanso luso la makono zomwe ndizofunika pa chitukuko. Mkulu woona za maphunziro ku sekondari a Ruth Kambali anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsekulira mpikisano wa sayansi wa McFarlane Mbewe National Science Quiz. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Mkulu woona za maphunziro ku sekondari ku unduna za maphunziro a Ruth Kambali ati sayansi komanso luso la makono zimathandizira dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a chitukuko komanso kukweza chuma. Akambali analimbikitsa ophunzira nsukulu za sekondari kuti adzika chidwi pa maphunziro a sayansi pofuna kuthandizira kukweza ntchito za sayansi m'dziko muno. Ministry of Education tikulimbikitsa maphunziro a science komanso tikulimbikitsa technology m'masukulu. Ndiye kuti competition ngati imeneyi kutithandiza kuti ana aja ayambiretu kuitenga technology, ayambiretu kuitenga science, azindikire kuti science ndiyofunikira komanso azindikire kuti technology ndiyotani ndiyofunikira. Ndiye kuti tikayamba choncho ngati dziko zitithandiziranso fatu zoti science and technology zimene zingathandize dziko lathu kuti likule. Ndiye kuti tikayamba kupanga kuwathandiza anyamata atsikana amenewa akachitenga ndikuchikhazikitsa mwa iwo, ndoti ngati nation kutsogoloku sizitivuta nkhani ya chitukuko cha dziko. Wapampando wa bungwe la Science for All Foundation, Profesa Kondwani Jambo ati mpikisano wa sayansi umapereka mwayi kwa ophunzira kudziwa zinthu zatsopano komanso kukhala ndi mwayi ogwira ntchito za sayansi ndi akatswiri a sayansi. Ajambo anatsindika kufunika kolimbikitsa chidwi pakati pa ophunzira ndi cholinga choti azitha kuchita kafukufuku wa sayansi komanso kubwera ndi luso la makono. Matenga anawa kuapirisa ku internship, imakhala 1 year internship. Amakhala kuti mwana uja wangochoka secondary school ma form 4 mwana akhale kunyumba timatenga kumaza kugwira ntchito koma sugwira ntchito kuti afuna kugwira ntchito kanda ndalama pese akugwira ntchito kuti aphunzire ndi amaphunzira 12 months ali ndi ife koma akamaliza amene amakhala ndi anawa ndakatswiri ndithu fa anawa ali ndi matalent osiyana-siyana. Mpikisano wa sayansi wa chaka chino wa McFarlane Mbewe unabweretsa nsukulu za sekondari zochokera mzigawo 6 za maphunziro m'dziko muno. Pa mpikisanowu sukulu ya sekondari ya Malimba komanso Nkhulambe ndi zomwe zapambana ndipo zalandira ndalama yokwana 6 miliyoni kwacha yomwe sukuluzi zigulire zipangizo za sayansi. Sukulu ya sekondari ya Kasungu komanso Mponera zakhala zachiwiri ndipo zalandira ndalama yokwana 4 miliyoni kwacha yomwenso agwiritsa ntchito pogulira zipangizo za sayansi nsukulu zawo. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. Dziko la Malawi lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani za chuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito za chitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki m'dziko muno kuti athandizire kuyika ndalama za chitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito za malonda m'dziko muno. Nduna yofalitsa nkhani yapempha ogwira ntchito ku MBC kuti adzigwira ntchito yawo mwa ukadaulo.
Popitirira nkhanizi achinyamata makamaka ophunzira awalangiza kuti adzipewa zinthu monga njuga ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo zimene ati ndi gwero limodzi loyambitsa mavuto osokoneza mu ubongo komanso nkhawa. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, Profesa Wapulumuka Mwaruafu, wanena izi pamwambo okhazikitsa bungwe la Mzuzu University Hope Initiative limene likuyendetsedwa ndi ophunzira ndi cholinga chothana ndi mavuto a mu ubongo amene achinyamata ambiri amakumana nawo. Chikondi Pompi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Themba Mwale. Pofuna kuthana ndi mavuto a mu ubongo, sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yakhazikitsa bungwe la Hope Initiative lomwe lidzendesedwa ndi ophunzira ndi cholinga chofuna kulimbikitsa moyo wabwino pakaganizidwe pakati pa ophunzira ndi achinyamata mdziko muno. Poyankhula pamwambowu, wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Profesa Wapulumuka Mwaruafu adati sukuluyi ithandiza bungweli popereka akatswiri komanso alangizi a zaumoyo komanso posaina mgwirizano ndi bungwe la St. John of God kuti athandize ophunzira omwe akukumana ndi mavuto a mu ubongo. Ili ndi vuto likulu m'masukulu ambiri mu dziko lathu lino komanso kuti generally speaking academic institutions ndiyeno mmene zateremu kuti tiyesesa kuti ana asukuluwa tigwire nawo ntchito limodzi kuwalimbikitsa kuti asamatenge nawo mbali pa zinthu zimene zingaononge miyoyo yawo komanso maphunziro awo. Woyambitsa komanso wapampando wa Mzuzu University Hope Initiative MHI Simeon Rashid wati cholinga cha bungweli ndi kuthandiza achinyamata makamaka ophunzira kuti adzikhala omasuka kunena nkhawa zawo ndi mavuto omwe akukumana nawo. Siyanzeru ife ngati achinyamata tizonena zathu kuvutika ndi ma issues of mental health because of dating. Tiyambise initiative imene zathandiza zathu ngati mene. Komanso palinso anzathu ena amene amatha kumavutika zenizeni nkhani za mavuto osiyanasiyana. Tiyanawo kaniza yanzeru kwambiri achinyamata tikhale pamodzi tizikambirana ndi kuthandizana mavuto ena ndi ena kuti at least tonse tiziyendera. Ndipo mmodzi mwa akaswiri a zaumoyo wa m'maganizo ku sukuluyi Dr. Griffin Chirambo walangiza achinyamata mdziko muno kuti apewe makhalidwe oyipa omwe amadzetsa matenda ankhawa komanso kuzungulira ubongo. Tisaone ngati munthu amene akudwala matenda a mu ubongo, matenda ya misala, a mental health ngati ndi munthu otayika. Matenda aja akhoza kugwira munthu aliyense. Mnyamata kaya ndi wamkulu kaya ndi mwana kaya ndi ndani akhoza kumugwira, kaya ndi olemera kaya ndi osauka. Nditi tikhale nawo pamodzi anthu aja amafunika chithandizo, amafunikanso support kuti aliyense aziona kunena kuti ineyo pali anthu amene amatha kundithandiza. Mmodzi mwa omwe apindula ndi bungwe la Mzuzu Hope Initiative Angela Gondwe wati ndi okondwa kwambiri ndi kukhazikitsidwa kwa bungweli. Mwambowu unachitika pansi pa mutu woti khala na chifundo ku malingaliro anu. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yapempha kugwira ntchito ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MPC kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Namalomba apereka pempholi atendera ofesi za MPC mwadzidzidzi lolemba masana. Charles Chindongo ndi amene walemba ripoti ili. Lolemba masana, Namalomba omwenso ni mneneri wa boma anayendera modzidzimutsa ofesi zakanema za MPC kukwacha mu mzinda wa Blantyre. Cholinga chawo chinali chimodzi, kudziwa bwino lomwe momwe anthu ogwira ntchito ku bungweli akutumikira mtundu wa Malawi. Poyankhula ndi MPC, ndunayi inapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti apewe kutumikira andale. Ku MPC sikwandale ayi. Tisakhale ndi atsogoleri amene ali achipani, tikhale ndi atsogoleri okuti akatumikire Profesa Arthur Peter Mutharika, ukatumikiranso mtundu wa Malawi kuti tikakwaniritse masomphenya ake tikunena kuti njala itu ithe, umphawiwu uthe, tonsefe tidzakhale anthu ochita bwino olemera. Zimenezi kuti zichitike tiyenera kumagawana mauthenga abwino, mauthenga kuti njala imeneyi tingaithetse bwanji, umphawi umenewu tingautetse bwanji, kuti ino zituko zimene akuchita nzathu m'mayiko ena kapena m'madera ena Malawi momwe zokathandizira kuti umphawi umenewu ukathe. Zituko zimenezo ndi ziti, ndi uthenga udzikhala omanga olimbikitsana osati uthenga wonyozana. Tikuyembekezera zimenezo pamudzi pano kuti panopa si nthawiso yomapanga za ndale, ndi nthawi yoti tikapange za chitukuko kukatumikira Amalawi. Padakali pano Namalomba ayamikira anthu ogwira ntchito ku bungweli kamba kodzipereka kwawo pa ntchito ngakhale akukumana ndi zovuta zosiyanasiyana.
ndunaiso inaonetsa koyamba ogwira ntchito ku MBC amene akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli a Moses Chiwoni pa ulendo wawo wa ku Blantyre. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre layimitsa kwa masiku 7 mlandu umene sukulu ya Kalibu Academy ikufuna kuti bwaloli liletse mzikiti wa Kachanga kuchileka kuchita mwazini nthawi yopemphereka kwana. Malinga ndi sukulu ya Kalibu, mwaziniwu imachita phokoso zimene zimasokoneza ophunzira pa sukuluyi. Oyimira milandu sukuluyi a Audrey Tolani wati akufuna kuonjezera osumiridwa wina pa mlanduwu. Ndipo oyimira osumiridwa a Morris Matola Mbaya ati akufunika nthawi kuti ayankhe mbali yawo. Alero mbwalomu tapanga jani kuti mata izabwere siku lina mene muziwa kuti inali injunction kuti interparty kuti agaya judge afuna mve mbali zonse nde ife atipeza zuzulo amene asumira atipeza zuzulo chama 5 o'clock. So taona njanze bwani tipanga adjournment tikawerenge komanso tayankha nzathuwa mwachifatse because nkhani yatipeza zulo ndipo pano patibe clear picture yakhani. Judge anena kuti mbali nayo anasa kuti afuna pange adi munthu wina amene ali wakhangalira akha defendant. La judge apereka 7 days kuti zichitike 7 days tayankhe kana ukapereke date ya kuti tiwenso mkhoti kuti amve mbali zonse. Phungu wadera lakumwera chakumvuma kwa mzinda wa Mzuzu a William Kaweche wati pakufunika kuti pakhale mgwirizano pakati pa phungu, makhansala ndi adindo kuti ndalama zokwana 5 billion kwacha za thumba la chitukuko cha dera la phungu la Constituency Development Fund CDF ligwire ntchito yake moyenera. Akaweche yankhula izi mu mzinda wa Mzuzu atakumana ndi adindo osiyanasiyana pa nkhani ya chitukuko. Hassan Piri wabwera ndi nkhani yonse. Mkumanowo anaukonza ndi cholinga chofuna kukambirana ntchito za chitukuko zimene deralo likufuna gwira mwansanga mogwirizana ndi mfundo za chitukuko cha dziko. Mawu ake phungu wa deralo wati thumba la ndalama zokwana 5 billion kwacha likhala lopanda phindu ngati atsogoleri monga phungu komanso makhansala akhala akukanganirana umwini wa chitukuko kudera. Iyo ati adindo onse osankhidwa akuyenera kukumbukira kuti anawasankha kuti atumikire wanthu. Ineyo monga MP wa Mzuzu City South East ndili ngati messenger wa anthu. Council wa Mzuzu City South East ndi messenger wa anthu. So pachifukwa ichi council ndi ineyo tinatigwire ntchito limodzi. Chifukwa tonse utumiki wathu ndi utumikira anthu. Ndeti kakhawa kuti tagawanikana chifukwa kuti wina ndi wachipani china wina wachipani china. Kugawanikana kwathuko kukhala kusokoneza anthu amene afuna chitukuko, anthu amene akuyembeza chitukuko chokera kwa ife. Kansala wa dera la Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu a Edward Kashololo wagwirizana ndi a William Kaweche ponena kuti anthu akayika mtima wawo pa chitukuko zithandiza kuti 5 billion igwire ntchito moyenera. Tonse tikuziwa kuti tikambaka pa nkhani za machitukuko zimanja mwa makhansala amene amangana chitukuko. Ma MP atha kubwerapo muna maika oversight kungoyanga ndi chizikuyenda bwanji. Koma chitukuko chonse amapanga pa ground amakhala makhansala ndamete mangana chitukuko ndazathu ma ADC ndi ma VDC. So sitingakangane MP so amasangala ifeso makhansala tikamagwira bwino ntchito. Ifeso makhansala timasangala MP akamagwira bwino ntchito. Komanso anthu pa ground amasangala tikamagwirizana fuka chitukuko chimayenda pa ground. Pakadali pano ntchito ya phungu pa ndalama za chitukuko za CDF ndi kuonerera ndi kuthandizira kupereka upangiri pamene ndalamayo idzigwirira ntchito kufikira lamulo atalisinthanso ku nyumba ya malamulo. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi ndi kampani ya zomangamanga ya Pyramid asayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi otukula masewero a mpira wa miyendo apanjenga. Mkulu othandizira chitukuko cha masewerowa ku bungwe la FAMO a James Sangala amalankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene kampani ya Pyramid imasayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe loyendetsa masewero apanjengawa. Zambiri mulipoti ili ndi olemba nkhani wathu Foster Maulidi. Kudzera mu mgwirizanowu kampani ya Pyramid yapereka ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha zomwe zigwire ntchito pa mpikisano wa matimu asanu ndi atatu mchaka chake choyamba. Mkulu wa kampani ya Pyramid Construction Abel Chiumya wati kampani imakhulupirira kuti sapatsogolo luso la chinyamata ndipo masewero apamchenga ali ndi kuthekera kupita patsogolo ngati makampani ndi anthu akufuna kwabwino angagwirane manja ndi kuwathandiza mokwanira.
tikuona kuti Malawi kunoko msogolo kuti takhale ma champions chifukwa mmene tikuziwira kale kuti beach soccer akuchita bwino kale panopa tikulera pano anapanga qualify AFCON zinthu zoti zabwino kwambiri nde ma sponsors ena atabweranso mmene tachitiramu because we know this is not enough awene akuti ndithu azikhala ndi sponsorship yokwanira kuti masewero amene apite pasogolo. wachiwiri kwa wapa mpando wa bungwe loyendetsa masewero wa Precious Mbodzi wati thandizoli likugwirizana ndi khumbo la bungweli lokhala ndi mipikisano yochuluka ndi cholinga chopeza komanso kukonzekeretsa osewera a timu ya dziko lino. Ichi ndi chimwemwe chachikulu ma centers monse kuyambira ku Kalonga uko mpaka na ku Mangochi. Ndi chinthu choyamba monga tikudziwa mbuyomu ati mathandizidwa ndi fana koma takhala kuchita bwino ndi kumwiranso kwa pyramid kwalipatsa moto kwa basa kuti ifeyo tiyetsetsa kugwiritsa ntchito ndalama zimoyenera zitithandizanso kuti tikhale ndi national team yamphamvu tikhale ndi pool ya maplayer yamphamvu kuti ene competition ikabwera tinyamula Malawi tiyika pamapo pa dziko lonse kuti zonse ziyende bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Football Association of Malawi James Sangala wathokoza kampani ya Pyramid kamba kuganizira masewero a mpira wa pamchengawu omwe wati kawirikawiri amasowa thandizo. Sangala wati bungweli liyesesa kuthandizira kuti thandizoli likwaniritse cholinga chake chokweza masewero wa mdziko muno. Sponsorship imene ikubwera pa nthawi yabwino imene pali zinthu zambiri zimene beach soccer akufuna kupanga achieve ndi phindu lalikulu kwambiri because ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chitathandizire kutukula masewero amene wa beach soccer komanso kusewera kugawo pa transformation agenda. Mpikisano wa chaka chino ukuyembekezeka kuchitika ku mathero wa Sabata ino pa 29 komanso 30 mboma la Salima komanso Mangochi. Foster Maulidi, MBC Sport. Ni nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu tisanasiyane na insomitio yake. Dziko la Malawi lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani za chuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito za chitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki mdziko muno kuti athandizire kuyika ndalama za chitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito za malonda mdziko muno. Nduna yofalitsa nkhani yapempha ogwira ntchito ku MBC kuti adzigwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana.